Saluton mia caro amico, kiel fartas? Nun mi estas en la Waterboom en mia urbo Aceh, ĉefe urbo Banda Aceh mia caro amico. Nun la multaj popoloj, la multaj homoj ĉi tie la niĝis kun iliaj patrino kaj kun iliaj frato kaj fratino, kun iliaj afo kaj afino mia caro amico. Sed multaj ĉu vi konas en mia urbo Aceh mia caro amico? Multaj da popolo ĉiun dimanĉo hodioj multaj popolo venu al ĉi tie mia caro amico, ĉar iliaj bolas niĝis, iliaj bolas fidi da diru al havis la bonan paĉon kaj bonan vesperon kaj bonan tagon hodiaŭ mia caro amico. Mi tre bongusta hodiaŭ mia caro amico, sed nun mi estas mi ne povas naĝi mi estas instruisto mia caro amico. Mi tre bongusta kaj mi tre ŝatas iri tie mia caro amico, ĉar multaj da popoloj ĉi tie, multaj da popoloj ĉi tie niĝis kun iliaj familio mia caro amico. Mi ne ŝatas kial hodiaŭ multaj popoloj venu. Mi ne ŝatas hodiaŭ multaj popoloj venu ĉi tie mia caro amico, sed mi volas diru saluton por mia amiko ĉi tie mia caro amico, sed mi tre bongusta oralis la multan lingvoj en la tuta mondo. Mi tre ŝatas ĉi tie mia caro amico, sed mi volas certas la multan filmon mia caro amico, ĉar en mia urbo Aceh tre lundo mia caro amico. Mia urbo Aceh nun same la Jakarta. Mia urbo Aceh, Banda Aceh di urbo nun same la granda lando mia caro amico. Por exemple, la granda lando estas la Jakarta mia caro amico. Sed por exemple, mia urbo Aceh same la festivalo, same la panoramo, la tre brilo lando mia caro amico. Sed mi tre bongusta ĉi tie mia caro amico. Mi volas inviti vin mia caro amico, venu a mia lando mia caro, bonvolu, ĉar la tre plej belulo lando mia caro amico, la tre plej bona panoramo kaj tre plej multaj popolo venu ĉi tie mia caro amico. Mi volas inviti vin en mia urbo, car mi estas tradukisto, mi volas helpu vin morali, kaj mi volas helpu vin traduki el la Esperanto lingvo el la Aceh lingvo mia caro. Dankon por vidi mia filmo mia caro amico. Ĝis la revido mia caro amico. Ĝis. Saluton mia caro amico. Diru saluton. Ya udah, mana? Oke, saluton. Saluton mia caro amico, kiel fartas? Ya, ĉi tie nun mi estas mia nome estas Musafir Ramadhani kaj mi volas diskribi kaj mi volas skribi la vojaĝoj, mi volas skribi la bona panoramo en mia urbo, mia amiko. Nun mi estas en la Waterboom aŭ la akvofalo en mia urbo Aceh, mia caro amiko. Estas tre plej bona wahana mia caro amiko. Tre plej bona Waterboom en mia urbo, mia amiko. Se nun mi kun mia amikoj invidi multaj popolo venu ĉi tie en mia lando mia caro amiko, sed la bona urbo en mia urbo Aceh estas same la Jakarta mia caro amico. Jakarta estas tre plej granda, la plej granda urbo en Azio mia caro amico. Ankaŭ pli la urbo Aceh en mia urbo estas tre plej bona mia caro amico. Do vi havas multa da monon, ne forgesu kaj ne problemon venu a mia lando mia caro amico. Mi estas volas traduki al vi la Esperanto lingvon kaj la angla lingvon kaj la turka lingvon. Estas mi havas multa da monon kaj mi ne havas multa da monon, sed mi volas traduki al vi mia caro amico el la Esperanto lingvo kaj el la hispana lingvo mia caro amico. Mi tre bongusta. Nun mi estas la multaj arbaro mia caro amico, sed la arbaro estas ĉi tie estas la popoloj, viroj kaj virino venu ĉi tie por niĝis kaj venu ĉi tie por la vidi la belulo arbaro kaj venu al ĉi tie por la ĉu vi manĝajon. Ĉu vi konas bon apetiton? Multaj da popoloj venu ĉi tie la bon apetiton kaj ne bonan vesperon, ne bonan
Tagon set hodio bona nocton en mia urbo Aceh estas dimancho. Dankon por vidi al mia filmo mia kara amiko. Unua ne forgesu subscribe mia filmon mia kara amiko. Set mi bolas certas la multal filmon el mia urbo Aceh, la belulo panorama kai la belulo loco kai belulo plagio mia kara amiko. For example, la lampu flagio kai la Sabang Insulo kai la lampu Lunga flagio kai la Lume flagio. Estas tre play belulo en todo mundo mia kara amiko. Do vi bolas venu ĉi tie bonvolu venu mia lando mia kara amiko. Mi bolas introduce Alfi kai mi bolas helpu la multa popolon venu mia lando kan traduki la multa lingvo la mundo. Por example la Anglan, la Hispanan, Araban, Portugalan kai multa da popolo venu ĉi tie mia urbo mi bolas traduki min. Dankon mia amiko, dankon, jis.